Ar poñsoù hag an heñchoù, ganeoc'h ? Poñsoù hag an heñchoù, deuet eo ganez. Setu unan é klask labour hag war ar poñsoù hag an heñchoù 'oa goulennoù forzh pegement. Setu en derc'hent zo deuet d'ar bureau d'en em brezantiñ hag eo o lâret dezhañ 'ba sizhun ma zeu e komañsoc'h diouzhtu. Bon, mat eo. Ar sizhun kentañ neuze pa pa en gavet o lâret dezhañ mat pentur gwenn ho peus da lakaat en tu dehoù, en tu kleiz hag er vandenn e-kreiz an hent. Setu an den a kemeret e bod pentur hag pezh en doa ezhomm da ledañ ar pentur kwa. Ar sizhunvezh kentañ en doa graet ur c'hilometr. Kost eo galvet d'ar burev an den da Wener da noz. Hag a lâr dezhañ ma ma kontinuez e-mod-se eo ket al labour evidot prestik a-walc'h. Hag ar sizhun war-lerc'h neuze ar paotr deuet en-dro adarre graet war ar pentur adarre. Doa graet nemet pemp kantvet. Ah, ha paotr ar burev lâr dezhañ. 'Peus ket graet kement e sizhun-mañ e bloaz e sizhun all a-raok ? Ah nann, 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 'meus ket graet neuze. An teir an trede sizhun nesat neuze, deuet an den adarre ha da Wener 'doa graet nemet 200 metr hanter. Hopala, ar patron er burev, amañ 'ma ket mat ar jeu, tamm ebet. Fallaat bep sizhun a ra. Ha kalvet an den d'an d'ar burev adarre hag e goulenn digantañ penaos a gav deoc'h e pado ar jeu emañ. Fallaat bep sizhun. Un dra bennak ho peus da lavaret din perak e falloc'h e-mod-se en ho labour ? Ah ya ya, un dra bennak 'm eus da lavaret da labour deoc'h neuze. Un dra bennak 'm eus da lavaret deoc'h. Ya, celui e ra al labour war a-raok, celui e pellañ paotr ar pentur.